Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa, kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo rā. E te ika-a-whiro, e te tuawahine, e te kaiwhakahaere pākihi, e te māmā, tēnei te mihi ki a koe, kua whakawātea i a koe, kia haramai ki, ki tō tāua whare kōrero, kia, kia tuku i ngā kōrero, kia ruku ki ngā wheako, kia wānanga tahi tāua. Tēnā koe. Ā, tēnā koe kei taku tungāne, nōku te waimarie i, i tono au, i karangahi au kia noho ki tō taha, kia wānanga ai tāua, ā, i ngā āhuaranga o te ao, i ngā āhuaranga o te wā, ā, nōku katoa te waimarie e mihi ana ki a koe kei taku tungāne. Mm, tēnā koe, ana, me tīmata ki, ki hea i te mea, he, he tini ngā kaupapa, ana, ko tō tāua mōhio ki a tāua mai ngā tau o mua, ā, tae noa ki ngā wānanga i te Panekiretanga, ā, me ngā mahi ngā mahi kiriata, ngā mahi i roto i ngā pākihi, i roto i ngā tau. Engari kua kite au, ā, i roto i tēnei, tēnei tau, ā, kua huri te ihu o tō waka, ā, kua rerekē te hanga o tō hoe, ā, i, i tēnei ao, ā, i tēnei oranga. Me taku mihi ki tērā, ā, i te mea he tokomaha o tō tāua reanga, ā, ko te hustle culture, ā, tērā e, e panapana ana i a tātou. Me te mea hoki, kua kite tāua, tātou, i ō tātou mātua e mahi ana, e pukumahi ana, mō te hemo tonu atu. Ētahi ka hemo tonu atu i te nui o ngā mahi, i te nui o ngā kaupapa. Ana, ko te ao e mea ana, āe, me pērā hoki te, te karawhiu, me kōkiri te karawhiu, ao te pō, pō te ao. Ā, engari kua kite au, ā, kua wāhi pūmahara koe, ā, kua wāhi arotake koe i tō ao me te mea, kua kitea he, he māramatanga pea, he, he whakaaro anō. Tēnā, kōrero mai mō, mō ēnei wānanga ōu. Oh, ā, e tika ana tāu, kua roa tāua e, e mōhio ana ki a tāua, ka mutu ko koe tētahi kua kite i te whanaketanga o taku ao, mai taku rangatahitanga i ahau ka tae atu ki te whare wānanga. Ana, hoki ana aku mahara ki taku tūtakihanga ki a koe. Ana, ka, ā, ka whakatau māua ko taku makau, ko Hōhepa, ka haere ki te whare wānanga ki te ako i te reo. Nō reira, ka haere ki Pōneke. Erangi, he kūare māua ki tērā momo haerenga. Horekau ana o māua whare hei noho mō māua i taua wā, he, he Poka noa atu ki te, te mahi, haere noa atu ki uh, Pōneke. Ka rongo tētahi o aku uh, karanga whaea, e hūnuku ana māua ki uh, Te Whanganui-ā-Tara, ka kī mai a ia ki ahau, he irāmutu tāku kei Pōneke. Māku tētahi īmēra e tuku atu, me kore noa e kite ā, i tētahi rūma mō kōrua i tana whare. Ana ka kotahi īmēra i waenga i a māua ko te Māori nei, ko Simon Ngāwhika tana ingoa. Ana ka whakaae mai ia kia noho māua ki tana whare. Kāore i tūtaki ki a māua, i tuku īmēra noa atu me te whakamārama e hūnuku ana ki te ako i te reo. Ana, ā, ka kotahi marama, ā, ka hikipapa, Ka hūnuku atu ai ki Te Whanganui-ā-Tara, nā, i te rā i tau māua ki taua whare rā, ka kuhu mai a Simon. Yeah. Ana, ka tūtaki māua ki a māua, mātou ki a mātou. Ka mihi au, tēnā koe, kia ora, ko Kristen ahau, ka mihi mai, kia ora, ko Simon ahau. Ana, i ahau ka haere ki te harirū, ka awhi au i a ia, ka kite ahau i tētahi tangata e tū ana ki muri i a ia, me taku pōhēhē, ah, Ko wai tēnei tangata? Ana, i te wā ka, ka mihi au ki a koe, ka huri taku reo mihi ki te reo Pākehā, he kūare nōku, he Pākehā koe. Ana, koirā taku akoranga tuatahi i ahau ka Kei wehi i te kāinga. Kaua e tuku i ō whakapae mō te tangata ki a ia anō i tana aroaro tonu. Ana, i te wā ka mihi au ki a koe, ka, I think, ka hoki aku mahara ka kī ahau, um, Hello, ko, um, Hi, my name's I'm Kristen. Kristen. Ana ka kī mai koe, kia ora, ko Te Rāwhitiroa tōku ingoa. Oh, ka mate au i te whakamā. Ka mate au i te whakamā. Ana, um, koirā taku maharatanga tuatahi ki tō tāua. Tēnā koe. Maumahara Noho ana au i hei te, hoa. maumahara nau i te tūtakitanga engari kīhai au i maumahara i tērā. Kāo, kāre anō au kia whāki i tērā ki a koe, e mataku nōku ki te whāki i tērā, he whakamā nōku. Erangi ka kite au i a koe i te kiriata o tō tāua hoa o Mike, ka mea, ā, ka tika, ka tika hoki tēnei tangata hei, hei kaiwhakaari Pākehā i te kiriata nei. Nā, e, e hoki ana aku mahara ki ēnei tau nei, i te mea kua roa tāua. E mōhio ana ki a tāua, ko te tīmatanga rānō tērā o tā māua ko Hōhepa hīkoi i te ao o te whakarauora i te reo. Ko tā māua hūnukutanga atu ki Pōneke, nana ka tūtaki ki a koe ki reira. Nā, ko tō māua hiahia i tērā wā, ko te whakarauora i te reo ki ō māua waha tonu. Ā, he kore nō māua e, e mōhio ki te reo i mua i taua tau rā. Ana, ka haere ngā tau, ka haere ngā tau, ā, ka tutuki i a, a māua ngā tohu, ka pua ko tēnei whakaaro mō Pipi mā. Āe. Ana. Maumahara au i, i a koe e mahi ana i ō mahi rangahau. Ko taku Mō tohu Pipi mā, paerua āe. tērā. Ana, he rautaki tērā tā māua. Ka noho māua ka āta whakaaro. Ki te whai i te tohu paerua, he aha tētahi kaupapa hei whai mā māua e ora tonu ai ka mutu ana te tuhinga? Āe, hara i te tuhinga ka waiho ki te, ki te whata noho ai. Kia ora, kia kaua e noa iho e kohi puehu i te, te pae pukapuka i te Whare Wānanga o Waikato. Kāo, he aha tētahi kaupapa e ora mārika ai, ki tua atu i tēnei tuhinga, i tēnei tohu, ana ko Pipi mā, tēnā. Ko te pakiwaituhi reo Māori, nā te Māori, mā te Māori, mō te Māori. Ana, um, i taua wā rā, uh, hoki ana aku mahara ki uh, te kāhui nā koutou tonu i whakarite, uh, ko Omni Creative. Ai, ai, ai. Nē rā? Ai. Ana, ko koutou tērā, ko tātou tērā, Tātou. uh, ko Te Haunui Tuna, Ai. uh, ko Kahureremoa, Ai, ai. uh, ko ko, ko māua, ana, ā, ko wai atu i taua kāhui Te Kahu nā? Rolleston, koe anō Te hoki. Kahu Yeah. Rolleston, Yeah. te mēne pao. Āe. Āe marika, ana, i tērā wā, horekau ana ngā taimahatanga o te ao. Ko te ao kei te kapu o ō tātou ringa. Puare whānui Horekau ana. ana he mataku, horekau ana he wehi, hāngai tika atu ki ngā mahi, ahakoa te aha, aha, hei aha mā tātou, ngā whakaaro o ētahi atu, ngā karawhiunga mai a ētahi atu, ka ū, ka ū tātou ki ō tātou tino hiahia i taua wā rā. Ana, i te tīmatanga o tērā kāhui o Omni Creative, koirā tētahi wāhi haumaru e tuku ai tātou i ō tātou whakaaro hou. Mm. Ki te kite, he pēhea ō whakaaro ki tēnei Āta whakaaro ōku? wetewete, Āe, āta, āe, āe, āe. whakahoki kōrero, whakawhiti whakaaro, ā, kia ohia manomano, ā, nō reira, ko te, ko taua kāhui rā, ko Omni Creative, ko ia tētahi o ngā kāhui tuatahi, ko koutou ngā tāngata tuatahi ka kite i ngā pikitia o ngā kiripuaki o Pipi mā. Ana, mahara ana au tērā tētahi group chat tā tātou, nē rā? Ana, ka tuku a Hōhepa i ngā pikitia ki roto i te... Me ngā mea hukihuki tuatahi, e? Āe, me ngā, āe, ngā tuhinga hukihuki. Tino rerekē te ahu o ngā tānga tuatahi o ngā kiripuaki. Yeah, nō reira, hoi anō ā, wā ēnei kōrero, he hoki mahara. Āe. Ana, Me ia. te kite i te whanaketanga, ā, tāu e kōrero nei, ināianei kua, kua hoki ngā mahara āe ki te tūtakihanga i te tīmatanga o tā kourua ruku ki te, ki te reo Māori, mai kō ki konei, e, inā te whanake. Inā te nui o ngā akoranga, inā te nui o ngā mahi kua oti i a koutou mai te, ka whakaaro au ki te wā o te tauira kei te pēnei, nau mai ngā akoranga. Ināianei ko kourua kei te pērā, ā, pipi mā, kei te whāngai i te reo ki te tīni mokopuna huri noa i te motu. Ā, ngā Living by the Stars, wērā, wērā kaupapa i oti i a koutou, ā, te whare auahi, tērā te, te tuku mātauranga, he whakaako. Nō reira, kua tino Ā, ka whakaaro ki ngā kōrero a, a ta taua kaumātua a Pou, e anga tō kanohi ki te rā e whiti ana, i reira i te tū i te ātārangi o, o Pou mā o ngā kaiako, ako ana, engari ināianei kua tino puta, ā, e, e hora ana i ngā mātauranga. Me te ātaahua o tērā, hei, kua, kua whanake i roto i ngā tau. Whakamīharo ana, you know, i a māua ko Hohepa e noho noiho ana i te kāinga e, e tuku ana i ō māua moemoeā, hiahia, ā, mō tēnei ao, mō te iwi Māori, mō ngā tamariki mokopuna. Um, kahore māua i matapae ka pērā rawa te whānui o te hora. Ai. Uh, o ētahi o ā māua mahi, erangi i mōhio māua ki te wāriu um, o te reo, o ngā tikanga me ngā mātauranga Māori, otirā o te tirohanga Māori. Mm. Ana, Ahakoa te kaupapa, ā, ko tā māua whāinga ko te whakapiki i te wāriu o aua mea katoa ki taumata kē atu, kia whakapono tātou te iwi Māori ki aua mea rā, ahakoa kua 10 tau noa iho, ā, ka hori i te tīmatanga o ērā kaupapa, 10 tau i muri he tino rerekē te ao o te whakarauora i te reo tēnā i te ao o nāianei. He tino rerekē, kua whanake noa atu. Ā, nō reira, ko tētahi kitenga ā, mā, ā māua i tērā wā, taua wā rā, tērā ētahi ā, o te iwi, ka mataku ki te whakapono, ki te, mm. te, te kaha o te reo Māori. Ka, ka wehi ki te whakapono ki te hua nui o te mātauranga Māori, o te tirohanga Māori, kia noho Māori i tēnei ao Māori. Ā, nō reira, ko te pouaka whakaata tētahi kauwaka e kawe ai ērā mātāpono, i ērā whakapono ki te iwi, anei, anei ngā hua ki a tātou, whakapono mai ki tēnei, e aro ki tēnei, huri mai, tahuri mai. Whakapono ki a tātou anō. Whakapono ki a tātou anō. Koira tētahi mea i roto i ngā, ngā tāmitanga Koia. o ngā tau, kua tino aupēhi, kua, kua rongo i te aupēhi i runga i tērā, tērā mea te whakapono. Koia. Mā te kite i ngā tauira pēnei i a Pipi mā, āe, ka taea e tātou. Me, me wērā atu o ngā pakiwaituhi kua oti i a Pānia mā te, te whakamāori, engari tēnei, taketake mai i te ao Māori, taketake mai i te whakaaro Māori, ko ngā kaupapa kōrero o roto, taketake mai i te ao Māori, nō reira, kia kite te iwi i tērā, ā, ka whakapono. Pēnei ki wā tātou kaiwaiata, ā, e huri ana i ngā, ngā reo auraki ki te reo Māori, ā, me ngā kaiwaiata e tito waiata Māori ana, e puta ana, ka whakaaro au ki, ki tō tāua whaea, ki a Hinewehi, i te wā i te tuku ia i ana waiata, Mōhio ana au kāre i tino whakaponongia e, e te iwi whānui, oh, he, he ara anō tērā o he pai, he, he, he whai take. Mm -mm. Engari nā, nā wā rātou uh, koke whakamua kua whai atu tātou uh, i aua āputa, nē, ana, kua whai ara. Ai marika, me mihi rātou. Me mihi rātou i para i te huarahi uh, hei whāinga mā tāua, mā tātou. Mm. Uh, ka kōrero koe mō Pānia mā, mm. E hoa, ko te nuinga o ngā kōrero o taku tuhinga, o taku rangahau o Te Tohu Paerua, ko te āta mātai, ko te āta wetewete i ā rātou mahi i a Tōrā Mātātoa. Mm, I taua wā rā, koirā te taumata. Kāre anō. Ka mutu, he taumata tiketike. Koia hoki, koia hoki, ko, ko taua pakiwaituhi rā, ko Tōrā Mātātoa i aua tau rā, e horapa mārika ana, huri Ngā tamariki katoa e mātaki ana i tērā, o te ao, ka mutu ngā tamariki Māori e, e tino aro ana, nē. Āe, nā, me mihi ērā uh, mahi i te mea ka kite ahau i tērā mahi a Pānia a Te Heketū mā, ka whakapono ahau ka taea mm. tētahi anō taumata a te eke nā te pai o ā rātou mahi. Mm. Ana, kua, kua whanake te, te, te reo Māori i te ao pakiwaituhi ki konei. He aha te anga whakamua atu i taua pae tata rā? Mm. He aha te pae tawhiti kei tua i ērā mahi? Ana, ko, um, ko tō māua whakaaro i taua wā rā, ko Pipi mā. Mm. Ana, um, ka kōrero koe uh, mō Hinewehi. Ka hoki aku mahara i au e kōtiro ana ahau, i tupu au ki te tāone nui o Tāmaki, Ukutoia. Toru mm. reanga, ko au te reanga tuatoru, ka tupu mai i kora. Mm. Aku kaumātua, aku kuia, ka, uh, ka hūnuku. Ka hūnuku, yeah. Ki te whai mahi i, o, ki te whai i mahi wā, ne? i ērā āhuaranga o ngā tau o te 50. Ā, nō reira ko au te reanga tuatoru i mm. Ukutoia, i Tāmaki. Ahakoa tonu tērā, ka hokihoki mātou uh, ki Ngāti Kahu, mm. ki tō mātou marae, ki Parapara, ki Ngāti Tara, ki ngā tangihanga, ki ngā hui. Hoi anō, ko taku ao, he ao noho tāone. Kahore ahau i haere ki te um, kōhanga reo, kahore mm. ahau i haere ki te um, ā, te kura kaupapa. ko te kura auraki. Ana, i ahau i reira, kāore au i whai i te reo, kāore au i kite i te wāriu i tērā wā. Kāre ngā whakaaweawetanga i tērā wā. Āe, āe, koia. Ana, um, Nō reira, i ahau e kōtiro ana, ka, ka kite au i ngā tauira pēnei i a Hinewehi Mohi, mm. ka rongo ahau i tētahi āhuaranga e haruru ana i taku puku, ha! Kei te rongo au i tētahi ākinga kia, kia, kia whai, ā, kia pēnei i te wahine nei e kite nei au i runga i te pouaka whakaata, Ha! Ko wai tēnei atua e waiata ana i te reo Māori i mua tonu i te aroaro o te tini ngerongero i te kēmu whutupaoro? Ko wai tēnei Māori? Ka mutu tana māia ki te whakaputa noa i te reo Māori, kīhai i kōrero ki a wai, ki a wai, ki a wai ake. Kīhai hoki i pātai, kīhai hoki i pātai, koina te mea pai ki au, kīhai i pātai ki te ki te ahurea aupēhi i te, i te ahurea mm. Māori, kīhai i pātai, engari i āta whakarite, whakarite tana rautaki, ka tuku i tana mahi me te māia, mm. te māia o, o te whaea rā. Āe, nō reira, mihi ana ki ērā tauira i te mea ko au ka noho uh, mokemoke nei ki tō tāua reo i ahau e kōtiro ana i au, e kaumātua mai ana, ko ko ngā tauira pēnei i a Hinewehi, ngā tauira ki au ki te whai i taku Māoritanga, kia whakarongo ahau ki taku puku e kī nei, haere koe ki te ako i te reo, haere koe ki ngā hapori Māori, kei hea ngā Māori o, o Ukutoia, haere ki a rātou. Ana, i ahau i te kura tuatahi, ka kaha taku whai i te kapa haka, pīrangi au ki te reo Māori, ērā momo mea. Erangi, um, Ko te, ko te uauatanga o te, te whakarauora i te reo mēnā kua toru reanga koe i te tāone, mm. ā, he huarahi mokemoke tērā. Ko hau anahe i taku whānau, ā, i whai i te reo, ā, i ahau e rangatahi ana, nō reira, ā, i ahu e mokemoke i te tīmatanga, ko taku waimarie, ko taku makau, ko taku hoa, ka haere mm. tahi māua, ā, ki te takahi i tēnei huarahi, i reira māmā ake ai. Mm. Nā, i, koira tētahi pātai. I reira taua hiahia i roto i a koe, i roto i a ia, i mua i tō kourua piringa? He mea rānei i puta i tō kourua piringa, ka, kātahi kourua ka kōrero, ka whakaaro, e, me whai tāua i tēnei ara? Taku whakapono i a māua tonu i mua i tā māua tū. I roto e Āe. oreore ana. Ā, ana, pono, ā, i ahau e kōtiro ana, ahakoa taku ao he ao noho tāone, kāore tino nui te rangona o te reo Māori, ā, ka haere mātou ki ngā hui o Ukutoia i Tāmaki, he, he marae kei reira, ko Ruapōtaka te marae. Ana, he, he marae tērā, ā, mō te hapori. Nō reira, he, he nui ngā kaupapa ki reira i ahau e, e tamariki ana, ana, ka haere mātou ki reira. Ana, ngā tamariki e omaoma haere ana i waho, ka noho au ki te wharenui ki te whakarongo ki ngā kōrero. Ka raupirangi haere ki te tākaro turituri, te whakarongo au ki tēnei kaumātua. Ana, Tamariki mai. Tamariki nohinohi. He momo, he momo. Āe. Ka hoki ana au ki Parapara, pera nei au noko ki, noho ki ngā rekereke o aku uh, kuia, kaumātua. Ka raupirangi karore haere i, ngā, i te puehu o ngā rori. Kao, pirangi au noho ki te whare. Mēnā he mahi māku i roto i te kīni, kīhini kua whāia. Ā, nō reira, i roto i ahau, i ahau e kōtiro ana, mōhio ana ahau ka mau moko au. I mōhio pū ahau. Erangi ka hua ngaro tērā, ā, tērā kaha i ahau, ā, e rangatahi ana. Mm, kura tuarua nei. Ā, kura tuarua, rangatahi e, e, ko ngā whakaaweawe o te ao, ka riro aku whakaaro ki ērā whakaaweawenga, ana, ka tūtaki au ki a Hohepa, ka muramura mai anō taua ahi, ka rongo ahau, ha! Nō, ko, kei te hiahia au ki taku reo. Ā, kei te hiahia au, ā, ki ngā kōrero tuku iho. Kei te pīrangi au kia mārama ki ngā kōrero ki runga i te marae, kia kaua e noho kūare. Kāore au i, i te tūtakihanga, i mua i te whānau tamariki i mōhio pū ahau, kāore au pīrangi kia, ā, kia, kia kaua aku tamariki e mōhio ki tō mm. tāua reo. Mm. Ā, nō reira, ka tūtaki māua, uh, ka muramura te ahi. Tutungia te hatete. Ai, koia hoki, ana ka haere māua ki te whare wānanga, ana. Kua 18 tau māua e, e whai ana i tēnei huarahi. Mm. Tokowhā ngā tamariki, kōrero Māori te katoa. E, ka pai, he pai tēnā ki au. Ka mutu, tupu Māori mai. Kia ora. Whakaaro Māori mai, reo Māori mai, ao Māori mai. Uh. Ko tētahi mate o te, um, o te tangata ka, ka whakarauora i te reo i te korekorenga, ka tupu tētahi mataku, tētahi wehi i roto i a ia, ka riro anō. Ka riro anō te reo ki te kore e āta tiaki. Nō reira ka pēnei te pupuri, Nō reira ka pēnei kē te pupuri. Te tīmatanga he pēnei. Erangi ka, i a koe, ka, ka kī ana tō kete, Ka kite koe, oh, he nui ngā taonga kei roto nei. Ka raupirangi kia Kei riro wareware, anō. kei riro. Mea rawa aku kua pēnei kē ngā, ngā ringaringa, erangi he mate hoki tō tēnei. Ā, nō reira, i taku tupuranga i ahau e tamariki ana, ā, i mārama au te, ki te korenga o te reo, ki te korenga o ngā tikanga, ērā mea. Ā, nō reira, ka tupu tētahi wehi, tētahi mataku ki roto i ahau i te wā ka whānau aku tamariki. Kāore au paku pīrangi kia ngaro anō tēnei reo, kia riro anō ēnei tikanga i taku ā, hekenga. Kahore. Erangi, āe, hoi anō. Āe. He hua ka puta i tērā momo karawhiu. Me te mea hoki, he akoranga kei roto. Ki te whakaaro ki ngā tamariki, ana he, he, he tokomaha hoki tātou tupu, oh, ahau nei, kōrero mōku ake, tupu reo Māori mai, ana ka tae ki te haikura, ana wērā atu whakaawenga, ina i pēnei rawa te pupuri a, a māmā, You know, i pērā rawa te kao, me kōrero Māori koe, a, mm. me kōrero Māori anake, ka kaha ake taku karo, ka kaha ake taku pana ko tāna, a, mōhio ana, a, i, wana mahi i roto i te ātaarangi, i te kura kaupapa, mm -hmm. wēnei kaupapa katoa, ko tāna, kīhai i hiahia ki te hoatu i te uh, haepapa kia ora te reo i a koe ki runga i ōku pokohiwi, o māua ko taku teina pokohiwi, kei taumaha rawa tērā, nō reira i āhua wātea te tuku, ana i roto i ērā tau, kura tuarua, ā, ka hoki anō au ki te reo. Ka whai hoa. Ka whai hoa i te kura tuarua, ētahi o mātou i te, i te wā ka puta ki te pāti, ki te ngahau, ko te mea reka ki a mātou ka noho pū ki te reo, kia muna ngā kōrero. Kia muna ngā kōrero mō tērā wahine i kō, tērā tangata i kō. Me te mea hoki ka, i roto i te wiki ka kimi mātou i ngā whakataukī, ngā whakatauākī e whakareka ai, wērā momo, ana he whakataetae o roto. Nā reira i tino oho mai anō te, te hiahia ki, ki tō tāua reo. Mm. Ā, mā te whai hoa, nō, nō reira kei te whakaaro au ki tā kōrua ko Hohepa Piringa, ā, kua whai hoa e rite ana tērā hiahia, mm. māmā ake te kōkiri hakamua, nē. Mm. Ana, tēnā koe i ērā um, kōrero, i ērā wheako āu i te mea, ko taku mātāmua taku tino kaiako. Ka whānau mai uh, tā māua mātāmua, he āhua pērā tā māua tiaki i te reo, he kaha, he, he kaha, he, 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 ahu, he, he āhua tāmi. Ai taku mātāmua kia, kia kōrero Māori i ngā wā katoa. Kau e, um, Ka kī māua ki ō māua hoa whānau, ki te haramai ki tēnei whare ko te reo Māori, ki te kore koe e kōrero Māori me noho puku koe. Yeah, He āhua pērā te karawhiu. Ā, ka whānau a, a Hinehui, ka whakakore māua i te pouaka whakaata i tō māua whare kia kaua ana taringa e whakarongo ki te reo Māori. He pērā rawa tā māua hiahia kia, kia ora anō tēnei taonga. Ā, tō māua hekenga. Ana, Mahara ana au i te wā ka 10 tau pea a Hinehui, ā, i te, ā, hoki atu, hoki atu ko ā māua kōrero, Tiakina te reo, kōrero Māori, kei te mate haere te reo, me tiaki, ko koe te kaitiaki o te reo, he, he pērā te karawhiu. Ana, ka tahuri mai ia me te kī, Ah! Hoki atu, hoki atu, kei te ora rawa atu te reo, titiro ki taku ao, he kotiro Māori ahau e noho ana ki Te Aho Matua, kōrero Māori ana, kāore au mōhio ana he aha tēnei kōrero, matemate ana te reo. Ana i tērā. Ka tūmeke. Ka tūmeke ahau, ka, ka whakatū tērā i ahau ki te āta whakaaro, ha! Ko ahau kē kei te whakatō i tēnei mataku, i tēnei wehi ka ngaro anō te reo ki aku tamariki. Ehara tērā i taku hiahia. Ana ki te pērā rawa taku karawhiu, ka tahuri taku tamaiti ki reo kē atu. Ka huri tuara, nē. He, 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 he wheako pāmamae āna ki, ki te reo Māori, mēnā ka pēnei rawa taku karawhiu. Nō reira, mihi ana ki tērā tirohanga me tērā wheako āu. I a koe e rangatahi ana me tō māmā, mihi ana ki tō māmā, ka kite i tana tamaiti, me tana whakapono, i tika taku mahi, i tika ta, taku whakatupu i taku tamaiti, ka hoki mai ia ā tōna wā. Ka hoki mai ia. Waimarie e hoki mai. Waimarie e hoki mai koe. Nā, kei te, kei te whakaaro au ki tērā atu kaupapa o tāua Te Aho Tūroa Kōtuia. Kia ora! Tērā te mahi tahi ki ngā, uh, ki ngā taiohi, ki ngā rangatahi i roto i ngā wharekura. Nā, i au e, e, e whakatū ana i te kaupapa, e whakaaro ana, e wānanga ana mō te āhua o te whakahaere o te kaupapa, ko tō tāua kāhui tuakana, uh, hei kaiwhakahaere mō te kaupapa. Nā, i tino mārama ki au tērā, kia kaua tātou e kaua e kōrero Pākehā ki ngā tauira, ki ngā taiohi, engari kia kaha te kōrero Māori, he tō tēnā i te pana, tēnā i te wepu, ana, i roto i ngā tau o te kaupapa, i roto i ngā tau tū ai te kaupapa, i tino kite, ana, ko ngā kaiako e haramai ana ki au, i aha koe ki ō, ki ō mātou tauira? He aha tā koutou i pēnei, pēnei ai te reo Māori o, o ngā tauira? He aha mātou i te kura me wepu, me wepu, me wepu e reo Māori ai ngā, ngā tauira nei, engari koutou, e, mā te tū noa ka, ka reo Māori. I tino kite au i tērā rerekētanga. Mm. Me tō mai. Ana, koira i, i tīpako i a koutou ngā tuāhangata uh, o te kāhui tuakana, ana, mēnā ko te, ko te whakaaro i au, Mēnā e hiahia ana koutou te piri mai ki te kāhui tuakana nei, me reo Māori. Kei konei te reo Māori e, e cool katoa ana, ana, ko tēnei hunga katoa he cool, he, he kaiwhakaaweawe i ngā tauira. Nō reira, mēnā e hiahia ana koutou te, te, te noho tahi ki a mātou, me reo Māori, hoināno. Nō reira, i, i āta kōrero tātou, nē, i roto i ngā hui mm. whakapakari, kia kaua tātou e kaua ki ngā tauira. Ai. Kia kaua e, e puta tētahi kōhete mō te kōrero Pākehā, engari ki te rongo i te reo Pākehā, eh, ah, kia kaha te reo Māori. Haramai, reo Māori ana mātou. Tērā momo tō, ana kei te whakaaro au ki ngā mea whakaaweawe pēnei i a Pipi mā, pēnei i ngā waiata o te wā nei. Mm. You know, kei te puta ngā waiata i a, i a Mohi mā, i a Jordan mā, i, i a Tawaroa, i a, i a Stan. Tērā te tō a Stan i te iwi, i te iwi whānui. E tino whakapono ana au, ngā, ngā hunga kore reo, ā, kāre i tupu i roto i te tuakiri Māori, engari he Māori, mōhio ana he Māori ahau, ka rongo i tērā waiata, he Māori ahau, ake ake, ka kite i te, i tērā āhua i roto i te tangata, āe, he Māori ahau. Ahakoa kare au te mōhio ko hea toku marae, ā, ko wai ōku hapū, kei te mōhio au, āe, he Ngāpuhi ahau, ah, ka pai, āe, he Māori ahau. Wērā momo tō i te tangata, kei te kite au i te tino whai hua o tērā hei pūnaha ako mā tātou. Nō reira, mā roto i ēnei tū momo mahi, ēnei tū momo kaupapa, he tōtō i te iwi, whakaaweawe i te iwi, um, I think, nō ngā, nō ngā tau o mua te kōhete me waiho ki reira, mm. kāre pea e whai hua, mm. tēnā ki te whai hua o te tō mai nāinei, nē. Mm. Ana, he, he pai tēnei hei huarahi ki te kōrero mō ngā mahi e, e whai nei au. O, te āhua o taku noho ki tēnei ao, i tēnei wā, mm. uh, kua panoni noa atu. Uh, ka kite ahau, ka kōrero tāua mō te whakatupuranga mai o tētahi mataku, tētahi wehi i roto i te tangata i ahu mai i te korekore. Ka mataku, ka korekore anō. Ana, nā tērā, he ākinga tērā i ahau ki te tuku i taku katoa ki te whakarauoratanga o te reo, ki te whakarauoratanga o te mātauranga Māori, kia eke aku mahi katoa, aku kaupapa katoa ki taumata kē noa atu, hei hua nui ki te iwi Māori, otirā ki a tātou, ki ā tātou tamariki mokopuna. Ā, erangi ka kite hoki ahau, ka tere ruha te tangata, Ai. ka tere ngawhingawhi te tangata. Ana, i puta i a koe te kōrero mō te hemo tonu atu. Ka karawhiu tātou i a tātou anō, ā, mō te hemo tonu atu. Kia noho tāua ki tērā kōrero. Me hemo rawa tētahi e aro ai tātou ki ō tātou oranga? Me, me mate rawa tētahi rangatira e aro ai tātou te iwi Māori ki a tātou anō me te oranga o te tangata, o ā tātou rangatira? Me, ā, me pā mai te māuiuitanga ki te tinana, ki te hinengaro i, e aro ai tātou ki te oranga? Ā, koirā tētahi kitenga āku i roto i ahau anō, ka tere ruha ahau. Nā, ka hoki ana au ki te kāinga, ko taku, ā, whānau, ko taku whare, ko aku tamariki te papa, pau katoa te hau. Pau katoa te hau, i te huri haere i te ao, i te aha atu rainei, taku, kāre i taea e au te kī kāo. Ka tono mai te Akoranga tangata. nui tērā. Yeah. Ka, ka, ka korero mai te tangata ki au, ka tono mai te tangata ki au, ahakoa, kī mārika ana taku wātaka, ka whakaae atu ahau. Ana, ko te wiki i mua i te kaupapa ka whakaae atu au ahakoa taku pukumahi, ka noho au ki te māwherangi, ka taimaha, ka āwangawanga, ka kōhukihuki i te nui o ngā mahi. Te nui o ngā mahi me taku hiahia kia kia whai hua ai aku tamariki mokopuna, kia pai ake te ao ka noho nei rātou i taku wehenga, erangi ka kite hoki ahau he aha te hua o tērā, mēnā ka hemo noa atu au. Kāore e whai tāima ki te noho tahi ki aku tamariki kia rongo i te painga o ngā hua e mahi nei ahau. Koia. Um, āe, nō reira, E kite ana au i tērā i te iwi Māori whānui tonu. Me pēhea e kore ai? I pēhi a tātou, i tāmi a tātou, ā, ana, ko tā tātou tino mahi ko te whakarauora i ngā mea katoa nā te tāmitanga, ehara i a tātou te hē. Āe. Ehara i a tātou te hē, kua pēnei rawa te pukumahi, kua pēnei rawa te, ā, te, te pukumahi. Horekau ana he kupu i tua atu i te pukumahi. Āe. Te mahi mō te hemo tonu atu. Ā, ana, kahore au e pirangi kia tahuri mai aku tamariki ki ahau i te wā e pakeke ana me te kī mai, Tino pukumahi taku māmā i au e tamariki ana. Mm. Ka riro Kīhai au i taku tino. māmā ki kaupapa. Ehara i te mea he mahi i ngā wā katoa, he kaupapa, he take, he, he tuku i a koe Ki te katoa i mua i te tiaki i a koe. Kia pai ai. Āe. Kia, tō tāua reanga, tō tāua reanga kei taku tungāne. Ana, kua whā tau e āta wānanga ana i tēnei. Kua whā tau. Kua whā tau e noho ana i te kore, i te pō. E āta wānanga, he taimaha. He taimaha, ka noho au ka whakaaro ahau, he aha taku wāriu Ki Ki te taku kore iwi. e whakahaere kaupapa ko wai ahau. Ko wai ahau? Ki te kore au e tuku i taku katoa ki te whakarauoratanga o te reo. Ko wai ahau? Ki te kore au e tae ki ngā taumata i hiahiatia, i wawatatia e aku kaiako, e aku kaumātua, e aku tūpuna, e taku iwi, e aku hoa, e wai ake rainei. Ana, ko tātou te iwi Māori, Kahore o tatou whakaaro e ahu, e anga noa ki te takitahi. He takitini ke, he aha nga hua o taku ao, Mo te katoa. kaua ki ahau ano, engari ki te, ki, ki te katoa. Ka mutu, ka mutu ka puta tetahi, ah, whakaaro, tetahi karearoto e matapiko ana au ina ka noho au ki te tiaki au anō. Kia ora, Ka ana. noho tērā hei, hei taumahatanga Kia patu ora. i a, ahau nei, i, i puta tērā whakaaro ki au. Oh, mēnā ka noho noa au ki te whakatā, he māngere, Kia ora. he koretake, ana, ko te koretake te tino kupu tātā mōku, kāre au paku hihia kia kōrorohia he koretake. Nō reira, wērā āhuatanga, ki te, ki te whakatā au, ki te, ā, mahi mō te, mō te whakakoakoa noa i a au, mm. e, he maumau. Nā, i tino rongo au i te taumahatanga o ērā i, i taku whakatupuranga. Kia ora. Nā, tae noa ki ngā tau tata nei. Tahi anō pēnei i a koe, nā taua, ā, nā te tata mate, nā te māuiui, nā, nā ērā taumahatanga, tahi ka, ka huri, ka kite, e, kāre pea tērā i te ara ā, e tino ora ai au, e ora ai ngā kaupapa. Ki te ora ahau, ka ora waku kaupapa katoa. Ki te tāmate mate haere au, ā, ka tāmatemate, ka, ka iti ake rānei taku koha ki te, ki te kaupapa, ki te ao, nē. Mm. Ana ka, he tika tāu, ko, ko tātou te iwi Māori, he iwi whakaaro nui ki te katoa, i ngā wā katoa, he whakaaro ki te katoa i ngā wā katoa. Ana, Ko te uauatanga, ka rongo tātou i te reo Pākehā mō tēnei mea te tiaki i a koe anō, ko te self care. Ko te mate o tērā, ko te self. Self. Ka rongo te Māori i te self, ka whakaaro, ha, he whakaaro noa iho ki a ia anō, whakaaro takitini tērā. Erangi ko taku pātai ki a tātou, ki te kore tātou e tiaki i a tātou anō, ki te kore te tangata e tiaki i a ia anō, ka pēhea tana tuku i a ia ki te katoa, e ora ai te katoa, te iwi whānui tonu. Kua kore e taea, kua ruha, kua ngawhingawhi. Mea rawa ake, kua ngāwi, māuiui, kua, kua mate, kua aha rainei taua tangata rā. Tana whānau, te kāhui kei ana tahataha, ka rongo i ēnei taimahatanga. Nō reira, ka whakaaro ahau, self, kāo, Āe, i roto i te reo Pākehā ko te self, āe, kei te whakaaro ki te ahau anō, erangi ki te tiaki i ahau anō, ka tuku i taku, i taku oranga pai ki ngā kaupapa e whai atu ai au. Ka tuku au i tētahi ngao, i tētahi kaha whakarauora ki aua kaupapa rā. Ki te kore au e tiaki i ahau anō, ka tuku au i tētahi atu āhuaranga ki aua kaupapa, i te kōhukihukinga, i te taimahatanga, ā, rukiruki ki runga i ahau. Ana, kāore tērā kaupapa e ora pai mēnā he pērā ngā tāngata e mahi nei i taua kaupapa rā, kahore, kahore. Nō reira, Kei te whakahē au i tērā tirohanga, mēnā ka aro te tangata ki a ia anō, he matapiko tērā. Kahore, ko te tauaro kē. Ki te aro te tangata ki a ia anō, ka taea e ia te tuku i ngā painga katoa ki te kāhui, ki tana iwi kei tana taha. Nā, ka kōrero koe mō te whakatā. E hoa, ka tae mai te mate korona, pukumahi rawa māua, pōkea rawatia e te mahi, e te kaupapa, e ngā take o te wā, e te whānau, e ngā hoa, ruha katoa, erangi ka tū te ao katoa i te taunga mai o te mate urutā rā. He pai tērā. Kāore au i mōhio he pai i taua wā rā, he hōhā i taua wā rā i te nui o aku mahi, pūrari paka, tēnei mate urutā nei e aukati nei i aku mahi. Erangi te noho noa iho i te kāinga, ha? Ka kite ahau i ētahi atu mahi hei mahi māku, pēnei i te ako ki te whakatā. Ka noho ki te whare, ā, ka noho au, Tirotiro noa, ā, tirotiro ka noho au noa. ki te kapu tī, Ka, mena ka ngū te whare, ka rongo ahau, oh, kāre e tau ana taku noho. Ha, He āmaimai he aha he. e, e, e ngū rawa nei taku whare. Oh, kaua e moumou taima e inu kapu tī ana i konei. Haere ki te tuku i tērā īmera, me, oh, tiki i tō rorohiko! Inu kapu tī, me te tiki i tō rorohiko, tuku i te īmera. E whai hua ana ahau. E, Ana, e whai hua ai, ana kare, taku ehara noho. ahau i te māngere. Ai. Kei, ai, kei te whakatā au, pai taku kapu tī, engari, Engari kei te... kei te mahi tonu. Ana, Ai. ana, mēnā kāore au i whai kia tutuki tonu aua mahi e rere ana i aku whakaaro, ana, ka whawhai au ki ērā ākinga ka noho au, kao, kei te whakatā ahau, ka rere ngā whakaaro, oh, me haere koe. Ki te kore koe e tuku i te īmera, haere ki te mahi i ngā rīhi, pēhea ngā, um, Ngā E kākahu, kore e tū. ngā, ngā E kore mahi a e ngā tū. tamariki. Ai, Ai. ana, ā, ko tō tāua reanga, tētahi reanga kino mārika nei. Mō taua āhuaranga e. Tēnei āhua. Ai. Ana, ko hau hoki tētahi. Ana, um, kua whā tau e ako ana au ki te whakatā. He uaua mēnā he tangata, ā, pokea ana e ngā tini kaupapa, e ngā tini mahi, he mahi ki te ako, ki te whakatā. Me āta aro, nē? Me āta aro, me āta aro. Ana, ā, ka raupirangi kia kite i aku hoa, i aku tungāne, i aku tuakana, i aku teina, e, e whakahemohemo ana i a rātou. Mō ngā tamariki mokopuna te take. Āe, ko ā tātou mahi katoa mō ngā tamariki mokopuna te take, engari kia kaua tātou e kōhuru i a tātou anō i tērā haerenga. Mm. Kia ora hoki tātou, ā, ki ō rātou taha. I te He wā omanga roa, pakeke, nē? He omanga roa. He omanga roa, nō reira me, me āta tiaki tātou i a tātou. Kia ora. Ai, i a tāua e kōrero ana mō tēnei mea te, te koretake, te, te māngere, ā, i au i te āta pūmahara, te āta whakaaro, ā, ki tōku ao me te nui o ngā mahi, ā, ko au tērā i te, i te rūhā i ngā wā katoa. Ā, ka, ka huri au ko taku midlife crisis, ka hoko au i tētahi Playstation. Wā tuatahi i tōku, tōku oranga katoa, kīhai au i, i tupu me, me ērā momo ā, taputapu. Hoi nō, ka hoko au i te mea nei nā, ka, ka noho au ki te tākaro, ana ka mārama ki au, koinei nahe te mea i tōku ao, he mahi kare whai take, kare whai hua. Ehara i te mea ka, ka, ka noho au ki te tunu kai, he kai ka puta, ā, ka noho au ki te mahi taonga puoro, ka, ka puta he taonga, ā, ka, ka pānui pukapuka he mea akoranga, he, he mea aha rānei. Engari tēnei, he mea kia, kia, kia noho, kia whakakoakoa noa i a au, ā, he, he mea mahi rawerawe, hoina anō iho. I tōku ao katoa, hoina anō iho te mahi e pērā ana, nā, ka kite, e, ai, waku hobbies katoa, e, he mea whai hua, he mea mahi, mahi. tētahi mahi. Nō reira, i whakaaro, ok, kao, e noho, tākaro, mō te kore noa iho nei. Ana, e, tō pātai mai i mua, E hia ngā wā ka, tā, ka noho au ki te tākaro, e, tahi, tahi wā i te toru marama, rua marama, hoi anō, i aua wā, a, ka rongo au i te reka, ka rongo au i te, i te whakatā, mm. whakatā o te roro, eh? Mm. A, e moe e roro, mm. e moe, you know, tukua ko ngā taumahatanga o ngā kaupapa kia moe, mm. ana, ka huri te roro ki te mahi i te mahi o te kēmu, engari, e, tērā he tino tauira ki au, e, Āe, ana, kia kī au i konei, ehara i te Māori tēnei āhua. I ahu mai tēnei āhua o te pokea, o te pukumahi i te ao Pākehā, i te uru, i tēnei mea te mahi moni. Kia, kia pono, ko ēnei āhuaranga kua, kua, kua pēhi i a tātou mai te whānautanga mai, e hia reanga ki muri, he, he wepu i te tangata kia mahi ai i tēnei ao, kia mahi moni mō te tokoiti e mahi moni nei. Koia. Koia hoki te, te, te ahunga mai o ēnei whakaaro i roto i a tāua te Māori e kī ana he māngere tāua ki te kore e mahi. He ngoikore. Horekau anō ō tāua wāriu ki te kore e um, ū ki ēnei kaupapa i ngā wā katoa. E hoa, Tiroha, titiro ki ngā āhuaranga o tō tāua taiao, kāore te putiputi e pua i ngā wā katoa. Ka tīmata i te kākano, ka tupu mai te, te putiputi nei, ka pua, ka mate. He pērā te āhuaranga i tēnei ao, erangi ko tō tāua reanga, e, ka piki taumata, ana ka noho ki reira, ka mahi ki reira, ao noa, pō noa, kia raru rānō. Kia raru rānō, ana he utu nui tērā ki te iwi Māori. He, he, he karanga aroha tēnei, he tono aroha tēnei ki tō tāua reanga kia aro pū ki te oranga. Āe, he nui ngā mahi e tutuki nei i a tātou. Āe marika, e kore e whakahē i tērā, kahore. Erangi, kei te pirangi au kia noho tāua pēnei i, i tēnei rā nei, hei te 20 tau, hei te 30 tau, ka hoki ngā mahara ki tēnei nohotanga a tāua me te kata. I a tāua e whakatā ana, e inu tī ana, horekau ana ngā whakapōrearea o te hinengaro ki te haere ki te tuku īmera, ki te mahi kirimana, ki te aha atu rainei. Ka taea tonutia e tātou ngā kaupapa te, te whakamānawa, te whakarauora, te, te reo, te, te, te whakapiki ake ki taumata kē, ka taea tonutia ērā mahi. Me te whakatā. Me te tiaki i a tātou anō. Mm. Me te tiaki i a tātou anō. Ā, nō reira, ā, mēnā ko te hunga whakarongo, mēnā e rongo ana i tēnei, e nā, kei te rongo i tētahi āhuaranga i tō tinana e kī nei, ha, ko hau pea tērā, oh, Mōhio ana au he uaua i te wā ka, ka taka te kapa, ha, Āe. ko hau tēnei. Ka mutu ka tino tau mai te taumahatanga, Kia ora. E, tama, kāre au i te paku tiaki i au anō, kāre au i te whai wāhi ki tōku hoa, ā, ki, ki aku tamariki, ki a wai ake, ki a wai ake rānei. Ka, he taumahatanga i roto i tērā māramatanga. Āe. Engari, mā tērā ka, ka whai ara rerekē nē. Āe. Āe, nō reira, kua whā tau mai te mate urutā e āta wānanga ana au, e āta rangahau ana ahau, mōku anō, mō taku tinana, mō taku hinengaro, mō taku wairua, ā, i tupu au me ngā kōrero a Meihana, ā, te matua rā, mō te whare tapawhā. Erangi i āianei, kei te mōhio au i āianei, kāore au i tino mārama ki ngā kōrero i ngā tau o muri. Oh, i te kahu o te wai e. I te kahu noa o te wai. E hoa, kua ruku noa atu au ki te hōhonutanga āhua mataku i raro nei. Hoi anō, he nui hoki ngā akoranga. Kua rerekē taku ao. Kua rerekē noa atu. Kei te ora tonu te reo i taku whare. Kei te ora tonu te reo i aku tamariki. Kei te kura kaupapa Māori tonu aku tamariki. Kei te mahi tonu i te iwi, erangi kei te tiaki hoki mātou i a mātou anō. Ka mutu he nui ake pea te ora. He nui. Kei, kei te whakaaro ki ō tamariki, he nui ake pea tō rātou ora i te whai wāhi a māmā, a pāpā yeah. ki te āta noho ki a rātou. Āe, kawe tonu ana i ngā kaupapa whakarauora reo, mahi pākihi, āe, mahi pūtea hei whāngai i te whānau, hei, hei tautoko i ngā kaupapa, engari, āe, hakapai ana au, āe, e, mm. e, e ora ake ana mm. a koe, rātou i ēnei whakataunga au, e. Āe, ana koirā te whāinga, kia ora rawa ko te whānau, ko te hapū, ko te iwi. Ana, i ahau e whakaaro ana ki ā, taku whai i te reo Māori, te ako i te reo Māori, 10 tau i mua, ā, ā, 15 tau i mua, he tino rerekē te ao o te whakarauoratanga o te reo Māori i tēnā i te ao o nāianei. Ana, ka kite ahau i ētahi o ngā mātanga reo, pau katoa ā, te kaha, ā, te hau ki te whakarauora i te reo. Ko rātou i te tīmatanga. Ana, he, he taniwha hikuroa ēnei tāngata e kōrero nei au. Erangi ka ā, titiro ki ngā tamariki, horekau ana he reo Māori. Kahore rainei e kaha ki te kōrero Māori. Ko rātou te utu, ko rātou te papa ka riro te mātua ki te motu whānui, ki te iwi whānui, kia ora ai ko te reo, ki ngā arero maha o ngā iwi maha, erangi ki te titiro whāiti ki a ia anō, ki ana tamariki. Te pā harakeke kīhai i whāngaia. Te papa. Ka aroha rā tērā. Ka aroha tērā. Ā, nō reira, Koirā tētahi tauira ki au ka whānau mai taku mātāmua ka rau pirangi kia pērā. Āe, he nui ngā mahi i homai ki te iwi Māori, e, e kore ērā mahi e, e, e whakaiti. Ka hore. Kua ora te reo i ō tāua waha i ērā tāngata i tērā kāhui. Ko rātou te take. Erangi ko ā rātou uri hoki te papa i ētahi wā. Ā, nō reira, kia mataara tātou. Kia mataara tātou. Kei, I ētahi wā kei te whakaaro ki te anamata anahe. Kāre te whakaaro ki te nāianei. Pēhea te wā o nāianei? Pēhea te wā e noho nei tātou ki tēnei ao me ā tātou tamariki mokopuna ināianei? Ā, mēnā ka noho noa iho tātou ki te ao o anamata, kei reira ngā whakaaro, ngā mahi, ngā whakaaweawenga, ngā, ngā, ngā mea katoa. Ka riro koe ki taua wāhi ka mahue i a koe te nāianei. Ka mahue i a koe te nāianei. Karaipirangi kia pērā, he nui ngā painga o tēnei ao. Tētahi, tētahi o ngā kōrero a taku pāpā ki au, ā, me hī, ki te puta koe ki te hī ika i ngā toka, te nuinga o ngā tāngata kei te whiu i te, i te ā, māunu ki waho rawa, ko tāna, ā, me hī i ō waewae i te tuatahi, Ana, hea, hea te whakaaro, ka hī i ō waewae i te tuatahi. Te nuinga o te wā ko ngā warehenga nui nei, kei te, kei te taha o te, o te toka. Ko ngā tāmure nui nei, kei te taha o te toka e haere ana. Nā, ko tātou e whiu ana, whiu ana ki waho. Ah, koia. Engari kei konei kē te Kia ika nui ora. e, e, e noho ana, kei te whakaaro ki te pā harakeke, kei te whakaaro ki, te, ki ngā tamariki, ki te kāinga, ki tō hoa, ā, yeah, ki, ki tō whānau ake. Ā, āe, ana, ka tino kite i te māramatanga o tērā, tērā whakatauki. Ana, me kaua tātou e patu i a tātou anō mō tēnei āhua. Mēnā kua, kua, kua pokea tō ao, e pokea ana koe e te mahi, ana, e rongo ana koe i ēnei kōrero me te taunga o te kapa, ā, te taka o te kapa, ha! Ha! Ko hau pea tēnei. Yeah, kaua e wepu i a koe anō. Kaua e wepu i a koe anō. Ah. Me tuku i te mākohatanga ki a koe, anō nei e tuku ana i te mākohatanga ki tētahi o ō hoa. Mm. Me aroha nui koe ki a koe anō. Kaua e patu i a koe anō. Ā, Kia pai ake ai. E kore te tangata e pai ake mēnā kei te patu i a ia. He pērā anō ki a, ki a tātou anō. Ka hoki ki aua kōrero, pai ake te tō tēnā i te pana. Kia ora, pai ake te tō tēnā i te pana. Mēnā ka kite tātou, ā, kei te pēnei ngā āhuatanga o tōku ao, āe, kei te rongo au, ka pai, he tīmatanga tērā. Ā, i āianei, kimihia ngā, ngā ara, me ahu pēhea, e ora ai ahau, e ora ai tōku whānau. Āe, engari, he, he wero nui. He wero nui. Ka mutu ko te pūnaha mahi moni o te ao, he pūnaha e, e panapana ana i tērā momo karawhiu. Mm. Ehara tērā pūnaha i te pūnaha uh, whakarauora tangata, mm. uh, manaaki te tangata, nō reira, ko tā tāua, ko tā tātou i āianei, he kimi i ētahi atu ara Āe, e whai pūtea tonu, e whai huruhuru ngā manu, e whai kai tonu ngā tamariki, engari me pēhea e whai i ērā āhua, engari e whai hoki i te oranga. Mm, koia, koia. Ana, he, he omanga roa. Kua whātau au e rangahau ana i tēnei āhua, te pukumahi, te pokea, ā, te rūhātanga, ā, te whakarauora, te whakahau māuiui i a koe anō. Ā, he omanga roa, engari e pai ana. Ehara i te mea me whakautu i ngā pātai katoa i te wā kotahi. Ki te pērā tō karawhiu i a koe e aro ana ki tēnei, e hoa, kei te tō tonu mai i ērā āhuaranga o te ao pukumahi ki te ao whakarauora i a koe anō. Nō reira, Ki te patu āta anō i a haere. koe. Āe, tētahi kōrero māmā noa iho, āta haere, kia āta haere tātou, he aha te whāwhai? E whāwhai ana ki hea? E whāwhai ana ki tētahi wāhi, e whāwhai ana ki tētahi wā? He aha te whāwhai? Āta haere, āta haere, kei te pai tātou te iwi Māori. Ahakoa ngā karawhiunga o te wā, kei te tino whakapono au ki ngā reanga, ā, e pihi mai ana. Kei te whakapono au ki tō tāua reanga, kei te pai tātou kia āta haere. Kua tae ki te wā ki te āta aro ki a tātou anō kia, kia pai ai te kawenga o ngā mahi hei ngā reanga, ā, kei te heke mai, hei ngā reanga kei te, ā, tū mai. Ā, kia āta haere tātou. Mm, kia āta haere. Nā, he aha ētahi i a koe e āta wānanga ana mm. i tēnei kaupapa? He aha ētahi o ngā tino wero, ngā tino taero i puta uh, i a koe e ngana ana ki te, ki te huri i te aro o tō ao, te huri i te, te ihu o tō waka? He aha ētahi o ngā āhuatanga i puta, oe, he wero nui tēnei hei āki māku uh, i roto i ēnei whanaketanga? Kāore au i tino mōhio mō taku reo ki ahau anō i taku hinengaro, ana, he patu i ahau, kia pono te kōrero, he, ngā kōrero pēnei, oh, he māngere koe, haere koe ki te mahi i tēnei, ki te kore, kāore koe e, e, E whai kāore hua, ō e whai kaiako take. e mihia ana. Whakamihia ō kaiako, he nui ngā hua ki a koe, haere koe. Haere koe ki te mahi i tēnei, koirā te momo rerenga kōrero i taku hinengaro, ana, kāore au i mōhio ki tērā i mua i taku nohopuku. Ka Kātahi rongo koe i ka a āta ia, rongo. ha, he hika, ka ahu mai tēnei reo i hea. E tino pakeke ki au te noho tahi ki ahau anō me te reo e rere ana i taku hinengaro, kia pono. Nō reira, ko te mahi tino pakeke ki au i te tīmatanga, ko te panoni i ērā tū kōrero e rere ana i aku whakaaro kia whai mākohatanga ahau ki ahau anō. Ā, ka mate au ki te āta rangahau i ētahi kupu kāore au i whai māramatanga ki aua kupu rā, pēnei i te burnout, fight or flight, cortisol. He aha tēnei mea te cortisol? Nervous system, regulation, emotional intelligence, he aha ēnei mea? He, he wahine mārama ana au ki aku mahamaha, ki aku kare ā-roto. E hoa, te pōhēhē nui tēnā. Pōhēhē nui tēnā. Kua mōhi, ku, i kite ahau, i ako ahau ki te pēhi, ki te tāmi. Āe. I a I koe ngā anō. kare ā-roto maha e tutuki tonu ai te kaupapa, e tutuki tonu ai te, te mahi, e tutuki tonu ai te hiahia. Erangi ka, ka 10 tau. Ka tīmata tēnei āhuaranga i a tāua e, i a tātou e tamariki ana. I te kōpū tonu, te kukunetanga mai o te tangata, i ngā reanga i mua i a tāua. Nō reira, he mahi nui, ehara i te mea he mahi māmā. Nō reira, ka rangahau kia whai kupu ahau ki te āta whakamārama he aha tēnei āhua e rongo nei i taku tinana, i taku hinengaro. Tētahi atu mea i kite rā au i taua wā rā, kāore i tino hono taku hinengaro ki taku tinana. Ka mārama au ki taku hinengaro me taku tinana anō nei he tangata tokorua. Kāore tino mārama ana tētahi ki tētahi, me pēhea e, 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 me pēhea e kore ai, he, he pokea rawa uh, tia nō te, nō te hinengaro. Hoi anō, ka, ka nohopuku ahau, ka aro ahau ki ētahi āhuaranga o taku tinana, taku puku, i te wā ka ngau taku puku, ka ngau i ēnei horopaki, he aha te kōrero a taku puku ki ahau i tēnei horopaki? Mēnā e taimaha ana, ka rongo au i tērā i taku kauae, kua mau, kua kore taea te āta tūwhera, erangi, ka hoki aku mahara, tae, ki ngā wā o te tamarikitanga, oh, he wheako ēnei kua roa au e, mm. e rongo ana, engari kāore te kikī o ngā pokowhiwhi, ā, te, te tē o ngā niho. Uh, uh. Kāore koe e mārama mēnā kāore tō hinengaro e tino hono ana ki te tinana. Ana he nui ngā kōrero o te tinana, he nui ngā kōrero o te tinana, ko te mate o te tangata ka tatari kia māuiui rānō, kia raru rānō, e arotahi ai. Kia ora. Arā, arā te tinana e kōrero ana ao te pō, pō te ao. Anei, anei he wāhi kōrero, he wāhi kōrero, he wāhi kōrero, engari pērā ana, tae rawa ki te wā e mā te mate haere ana te tangata, ei, e noho! E hāmama mai ana te tinana, e noho, e whakatā. Āe, ana, Ka rongo koe i te, te, te māwherangi, te kārangirangi, te aha rainei, i mua i tō rongo mārika i tērā, i te pukā, i te whakaputa rainei i ērā uh, kare ā-roto, ka kōrero tō tinana ki a koe ki te kī, e hoa! Kia tau! Kia tau! O, kei konei te raruraru, e rongo ana te tai, i te taimahatanga ki tēnei wāhanga o te tinana. Mm. Ana, i roto i ngā rangahau, I roto i ngā rangahau ka kite tātou, āe, ko ngā, ko ngā, ētahi o ngā māuiuitanga o te tinana ka tīmata i te hinengaro, mm. i te pūmotomoto. Ko te pūmotomoto, ā, ka... Roro o roto, nē? Koia, mm. koia. Ana, te nuinga o te wā kāore te tangata e mōhio ki aua whakaaro kei te pūmotomoto. Kāore ia e mōhio kei te, kei te, ā, Ākina ia e aua whakaaro whakapono o te pūmotomoto. Me te hōhonu o ērā whakaaro, nē? Koia. He mea kua rō e, e, e pupuri ana. Āe. Me te mea hoki, ā, kare te, kare te ika e mōhio kei roto ia i te moana e, e kau ana. Ā, ko te moana kē tērā. Ko ērā kare ā-roto kei reira e whakahaere ana i te tangata engari ehara i te mea me āta whakaaro koe, ā, anei aku whakapono. Anei ōku whakaaro. Ka, mm. kei reira kē, nē? Kei reira kē. Mm. E huna ana. Mai anō, mai anō. Ehara i te mea i tupu noa ēnei whakaaro i a tātou e tamariki ana, i a tātou i te kōpū o ō, tā, ō tātou whaea, ka hole i tīmata e hia reanga ki mua i te tāmitanga. Mm. Ka tāmia katoatia tātou, koinei ngā hua. Ana, He, ko tēnei mate, he mate huna. Kāre e tino kitea ana. Ko te matenga o te reo, kei, ka mārama te iwi. Kua, kua ngaro te reo. Me ū, me aro tātou ki te whakarauora i te reo. Engari ko te matenga o te tangata, ā-hinengaro nei, ā-wairua nei, ā-tinana nei, kāore e kaha arotia kia raruraru rānō. I te mea he mate huna. Kāore e kaha kitea. Ā, nō reira, Āe. Koirā, āe. He aha ētahi o ngā rautaki i a koe ka, ka whakaaro, āe, te reo o te tinana, o, o Hineroto, o Tamaroto, ā, he aha ētahi o ngā ara i kitea, ā, e āta tūhonohono anō a, a hinengaro ki a tinana, a ngākau, ā, a wairua? Ā, i, i kite koe i ētahi rautaki hei whai mā tātou? Oh, āe mārika, he maha. Hei prakati, hei haratau? He maha, he maha. Kei te ako tonu, kei te kimi tonu, kei te rangahau tonu ahau i, i ēnei uh, rautaki e ora ai tātou. Ana, ko tētahi, ko te ako ki te noho ki te wā tū, mm. ki te nāianei. Mēnā ka noho koe ki te nāianei, ka mahea ake ngā here katoa o te āpōpō, o te nanahi, o tērā, o tērā tau, ā, i te mea ka aro noa iho koe ki te wā o nāianei. Ka pēhea tō mahi i tērā? Mēnā e kai ana koe, ka noho koe ki te kai, Horekau ana a te waea, te aha atu rainei, ana ko tō mahi ko te tuatahi ake i te mua i te tuku i te kai ki tō waha, ka apo kai, i te mea e pukumahi tātou pēnei te kai i ngā... Rima miniti kia oti te kai. He kaupapa anō tāku, nē? Āe. Taku wero ki a tātou, ka noho koe ki tō pereti i tō tēpu, i mua i te kai, me titiro koe ki te kai. Titiro, toru hēkona. E kai ō whatu. Me whakawhetai koe te kai kei te pereti, ka whakaaro koe, Ha, nā wai tēnei kūmara i whakatupu? Tēnā koe. Ha, ka rawe ki au te waiporoporo o tēnei kūmara. Koinei ngā, ngā, ngā kōrero e rere ana i te hinengaro. Ana, he aha te, te hua o, o tēnei? He, he whakaū i a koe ki te nāianei, ki taua wā tonu rā. Āe, nō reira, um, Kare anō kia pā ō ringaringa ki te kai. Ana ka hia whakawhētai, ka hia whakaaro ōu e mihi ana, e whakamānawa ana i tēnei hua nui kei mua i a koe. Mea rawa ake kua wareware i a koe ngā pōraruraru o te ao. Ngā tini kaupapa e mahi nā koe. Ngā, um, ana, he toru hēkona noa iho tāku e kōrero nei. To, toru hēkona. Ehara i te mahi nui. Ehara i te mahi nui. Engari he huiki noho koe ki a koe anō me te whakaaro, oh, he huaki tēnei. Ai. Oi, i te mea he rerekē, he rerekē. ki tāu e mahi nei i ia rā, i ia rā. Kei te whakaaro au ki, ki tā tātou, you know, tērā tikanga, noho, ka karakia uh, mō te kai, ka karakia ki te kai rānei. Hei te whakaaro, ā, me āta karakia ki te kai. Mm. Tuku i ngā mihi ki ngā atua, ā, nā rātou ēnei kai i hora. Tuku ngā mihi, ngā whakaaro ki ngā tāngata, nā rātou i whakatō, i hauhake, i, i, i hao, i, i whakangau rānei i ēnei kai, ā, kia, kia puta hei kai māu. Ana, mā tērā ka tino ū ki te wā tū, nē? Āe, i te mea kua ū katoa ō whakaaro ki tērā karakia, he whakawhetai, he whakaū i a koe ki taua wā tonu rā. Nō reira, Kei te karakia koe ki te kai, kāre anō kia pā ki tō waha. Ka pā te kai ki tō waha, e noho ki reira ki te rongo i ngā kakano. He aha te kakano kei te arero? He aha te kakano kei te ngutu? Kei te mākūkū tēnei kai? Kei te maroke rānei tēnei kai? He mōkarakara? He āwenewene? Me ū ngā whakaaro ki te mahi e mahi nā koe i taua wā tonu rā. Ana, me prakatihi, he uaua, he pakeke tēnei, engari koirā tētahi mahi māmā. Tētahi atu, ko te tuku i ō waewae ki a Papatūānuku. Unuhia ngā hū me ngā tōkena. Mēnā kei te rongo koe i tētahi taimahatanga, ko tātou kei te noho ki te rorohiko, ao noa, pō noa, ki roto rūma, kāore e rongo te keri i te whitinga mai o te rā, kāore ngā waewae e rongo i te whenua, e tautoko nei i a tātou te tangata i tēnei ao, 10 hēkona, puta ki waho, tuk, puta ki waho tukuna o waewae, mm. ki te uh, papa. Uh, koirā ētahi mea māmā. Hoi anō, koirā he nui ngā rauemi i tēnei ao. Koinā te pai o tēnei ao. Mm. Nā, ka tīmata taku um, whai i tēnei huarahi, ka rau mōhio me tīmata i hea, Kāore au mōhio ki tētahi tangata hei whakaako i ahau ka pēhea taku tiaki i ahau, he aha rainei tēnei āhuaranga e rongo nei taku hinengaro, taku tinana. Nō reira ka mate au ki te rangahau. Ana ko te nuinga o ngā pūkenga, ā, o ngā tohunga o tēnei ao, o te ora, ehara i te Māori. Ka mate ki te... I tēnei whakaaro i kōrerohia e tāua, nē? Āe. Te ao Māori, ah, me pukumahi, me... Me pukumahi, me catch up tātou i ngā wā katoa, i ngā wāhi katoa. Āe. Ā, nō reira, ka mate au ki te rongo i te reo Amerika, Amerikana. Kawa katoa tērā ki aku taringa, erangi ka mate au te tangi o te reo, erangi ka mate tonu au ki te whakarongo ki ngā hua kei, i, ā, kei taua tangata rā. Ā, Ko te pai o tēnei ao e noho nei tāua, ko ngā tini rauemi. Mm. Ā, nō reira, ā, i te tīmatanga ka whakarongo au ki ngā punua pāho, ka, ka rangahau au i aua kupu rā, ko te mm. rūhātanga, ko te burnout. Mm. He aha tēnei mea te cortisol? Ka pēhea tana noho ki tō tinana? Mm. Ā, ka ahu mai i hea? Ka pēhea te roa i tō tinana? Ka hua mai hei māuiui aha? Ki te kore arohia. Ā, Ka rangahau ahau uh, i ngā momo rauemi kei tēnei ao nei. Nā, ko tētahi uh, mahi tuatahi whakamātau ahau, ko te nohopuku. Hūiki ake nei. Rerekē, me te ah! whakaaro, uh, me, me hippie katoa au, e, e noho au ki te nohopuku, me Tibetan monk rānei ahau ki te nohopuku, engari e, he mahi ka taea e tātou. Ana, ko, ko ērā whakaaro, ērā whakaaro rere ana, oh, me, me rite taku taumata o taku nohopuku ki ērā tohunga i Tibet, Ai. i mea ake rā, e hoa, kei te, kei te kau tonu o te wai, kare anō tō waewae kia kuhu ki, yeah. ki te kahu o te wai, e tautau, e paratī noa ana i te rehutai. Ai. A, nō reira, ko, ko te, um, ko te tin, tētahi o ngā rauemi tino pai ki au, ko ngā pūmanawa tautono. Mm. Ana, ko tētahi i, i āwhina i ahau ki te noho puku, ko te headspace. Ana, ehara tēnei te whakatairanga i ēnei mea, engari he kōrero ēnei ki a tātou e kimi ana i ngā rauemi. I te mea koirā te mahi nui i te tīmatanga o taku hīkoi i tēnei ara, hika, kei hea ngā rauemi, me mm. tīmata au i hea. Ko, Ka mutu, he tohutohu o roto, nē? Ai, ai, ai. E noho, ai. ngā, ngā. He, he, kei te whakarongo koe ki tētahi reo. Waho. Ai. Kei te ārahi i a koe. Kei, ka, ka kōrero hoki taua reo, aua tangata rā, aua mātanga nohopuku rā, ka kōrero mō tēnei rerenga kōrero kei roto i te hinengaro e patu ana i a koe, i a koe e whakamātau ana ki te nohopuku, tere tere! Ka hoatu rātou i ngā rautaki ki a koe kia, kia kaua e, e, e whakaturituri koe i taua reo, i te mea ko koe tonu tērā, mm. engari ko te tuku i te mākohatanga kia, kia māmā ake ai ērā momo rerenga kōrero. Nō reira, noho puku. Āe mārika, koirā tētahi rautaki tino pai. Mēnā he tauhou koe, pēnei i ahau nei, ki te noho puku, kimihia tētahi um, pūmanawa tautono uh, hei āwhina i a koe ki te ako i tēnei mea te noho puku. Mm. Ehara i te mea me tohunga, me tīmata. Koia. Me te mea hoki, ehara i te mea me rua haora koe e noho ana. Kia ora, kia ora. Ka mātua te 15 miniti, whakatau te wairua, whakatau te, te ngākau, te hinengaro. Ko te hinengaro te mea nui, nē. Āe. Āe, i au, ā, i au e taitamariki ana i whakamātau au i tētahi momo nohopuku, ā, Vipassana, ka haere ki tētahi wānanga ka nohopuku mō te 10 rā, tērā he ruku hōhonu. Engari, i mua i tērā, ā, i au ka takoto ki te moe, ā, i tēnei, ā, e, e, ā, hanga 16, 17 taku kaumātua i tērā wā. I ngā wā ka takoto au ki te moe, ā, hurihuri ana ngā whakaaro, hurihuri ana, ka hāora, ka rua hāora, tahi au ka moe. Nō mua tēnei i te wā o ngā waea pūkoro. Ināianei ko te waea pūkoro e patu ana i au. Hono, i tērā wā ko ngā whakaaro e hurihuri ana. Ka, ka ruku au ki tēnei mahi nohopuku. Mutu ana tērā 10 rā, ka, ka hoki mai ki tōku ao, ā, ahau ka, ka takoto, ka kati aku karu, ka noho puku, rima miniti kua moe. Kia ora. Ka rongo au i te rerekē, tēnei mea te aro, ahau nei nā he, he aro matarau i ngā wā katoa, e peke ana ngā whakaaro ki kō, ki kō, ki kō, ki kō. Engari, mā aua, um, Nohopuku, ka āhei au ki te aro. Na ko te mate, taku mangere, taku kore aro ki au anō, kāre anō au kia pērā mō ngā tau maha. Kia ora. Kei te mōhio au i whai hua, kei te mōhio au i te ora o tērā mahi engari kāre tonu au i te mahi i taua mahi i tēnei rā, inanahi, i tērā tau rānei. Ā, nō reira ko te, ko te kimi ara e āhei ai wēnei tūmomo mahi, te mahi, ā, i tō ia rā, nē. Yeah, e, ehara tēnei i te āhuaranga hou, he pēnei anō i te whakapakari i te tinana. Kei te mōhio tāua, me whakapakari te tangata, me pai te kai, hoi anō, ka kino tonu te kai, kahore e haere ki te whakapakari, ā, ka kotahi marama e whakapakari ana, ka whakatā o te kotahi tau kia pukunati rā anō, ka hoki anō ki te whakapakari. Nō reira, e mārama ana tātou ki tēnei tikanga o te ao. He tikanga matua tēnei o te ao. Ko, he, ka whāiti hoki i ngā kōrero mō te whakapakari, mō te korikori i te tinana, ki te korikori i ngā mahamaha, i ngā kare ā-roto me te hinengaro. He mahi ia rā o ia He mahi rā. whakapakari. Me mahi ia rā, ia rā. Ā, nō reira, ko te nohopuku, ko te whakangā. Nā, Ehara i te mea kei te kī noa iho, āe, hā ki roto, hā ki waho, ko te āta whakaaro ki te hā. E hā ana koe ki hea? I tō tinana, ki tō puku, ki ō pūkahukahu, pirangi ana koe ki te rongo ki tō hinengaro, ki hea ake rainei? Ana ka pēhea te roa o te hā ki roto, o te hā ki waho, o te pupuri hoki? Ana, he aha ngā āhuaranga o te tinana i a koe e mahi ana i tērā? Ka rere ō whakaaro ki hea? He aha te kōrero mai a te wāhi ngaro ki a koe i taua wā rā? Ko te whakangā, ko te noho puku, ko te tuhituhi ki te rātaka. Te tuhi, Whakaputa i ō whakaaro, nē? Whakaputa i ō whakaaro, tuku i ō kupu whakatūturu ki a koe anō, e, e, e tika ana tāu, ka haere ngā mahi o ia rā, o ia rā, kua kōtiti ngā whakaaro ki tēnei kaupapa, ki tēnei tamaiti, ki tēnei hoa, ki tēnei whanaunga, ki tēnei take iwi, ki tēnei take mahi. Ka wareware i a tātou ki te whakatau i a tātou anō, ana, ā, mā te kupu whakatūturu, mā te whakangā, mā te tuhi ki te rātaka tātou e whakatika anō ai. Ana, ahau, ka whai ahau kia, ā, nohopuku, whakangā, tuhi ki te rātaka, kaua ko ngā mea e toru i ia rā, i ētahi wā he whakangā nahenahe nei, i ētahi rā he, ā, tuhi Ā, nahe nei ki taku rātaka, erangi ka whai au kia mahi ia rā. Ehara i te mea ka tutuki ia rā, erangi koirā taku whāinga. Ana ka tino rongo au i te wā kāore au e whai. Kei te mārama ahau i āianei, kei te ako tonu ahau, engari e, e, e whanake ana taku māramatanga ā, ki taku tinana me taku hinengaro me te mahinga tahitanga o te tokorua nei. Kei waenga i te tokorua nei, ko ngā uri, ko ngā mahamaha, ko ngā kare ā-roto, ko ngā wheako, ā, ko ngā taimahatanga, ērā mea katoa. Mēnā e kōrero tahi ana te hinengaro ki te tinana, ka mārama me aha koe ki ēnei mea i waenganui, ka pēhea tō tiaki i a rātou. Ana, āe, nō reira, koirā taku ao i tēnei wā, ana, koirā tāu i te tīmatanga o tō, ā, o tā tāua noho tahi, kua rerekē noa atu taku ao, āe mārika, ā, ana, kua rewa Ā, tēnei kaupapa ki taku paeāhua. Kua, mm. kua huri tēnei māmā o Pipi mā ki te uh, Māori perfectionist. Ai. I te mea ko tērā mea te perfectionism, uh, koirā tētahi mate nui ōku. Engari ko te painga o tērā i tētahi wā o taku oranga, ka wepu i ahau kia, kia tutuki ngā mahi, te eke taumata te eke ki He ngā wā anō taumata. me aro tātou ki tērā momo kia kounga. Ahau nei nā, waku mahi katoa me kounga. Engari, he kounga, ana, he, he, he wāhanga He ki kounga tua, harakore. ā, he kounga harakore, ā, tērā, tērā mena ka taea, oh, well, āe rānei, kāo rānei, hoi nō, tēnei whakaaro me pērā i ngā wā katoa. Āe, ka, ka kite au he mea hei, hei patu i a tātou. Mm. Engari, e, pai tonu ki a au tērā te whai te kounga, ahakoa te mahi, ko te āta mahi, te mm. āta aro, a, te āta whāngai a, i te kaupapa. Ai. A, he mea nui, engari kei te kite au, ka pai. Tēnei, tēnei huringa ou, tēnei kokenga ou ki, ki, ki tēnei kaupapa, he mea hora i ō akoranga Koia i te mea i te. Korero wheako ana koe, nē? Ehara i Korero te mea, wheako, wheako ana. Ehara i te mea, i te pirangi au ki te noho hei rata. Ko au te mātanga no, o te no, ao, no, ka, no. anei ōku wheako. No, erangi, kia pono i te wā ka takahi au i tēnei huarahi, ā, I pirangi au whakarongo ki ēnei kōrero i tētahi Māori. Āe. I pirangi au kia kōrero mai tētahi Māori, kia whakamārama mai tētahi Māori i ēnei kōrero. Kia tirohanga Māori hoki ēnei māramatanga i te mea, āe marika, ko ētahi o, o, o ngā akoranga, o ngā tāngata, o ngā kōrero i tēnei ao, kei te ahu i te tangata kotahi, ki te tangata kotahi. Kei te whakaaro takitahi. Nō reira, ka pēhea tā tātou whakamāori i tēnei ao e mārama ai te iwi Māori ki ēnei āhuaranga e puta ana i iwi kē atu, e puta ana i whenua kē atu. Engari, ko te nuinga, Te katoa pea, e ahu mai ana i te iwi taketake, erangi ehara ko rātou ngā kanohi e whakaako ana ki te ao, he mea tāhae anō ēnei kōrero whakarauora i te tangata. Heoi anō, he kōrero anō tērā, ko tā tātou, he rangahau, he kimi i ngā hua, he whakamāori i ērā hua. ki a tātou. Koirā tāku mō te Māori perfectionist. I te mea ka tīmata taku hīkoi i tēnei ara, nui aku hoa i aku, um, i taku pouaka mēra, i te paeāhua, i taku mm. waea, i taku īmera e kī ana ki ahau, Taku whakapae ko hau tēnei, me aha ahau? E rongo ana au ki ērā kōrero āu. Kei te aha koe? Kei hea koe? Kāre au e kite ana i a koe e tēnei ao. Kua aha? Kua, kei te pai koe? Ka kaha pātai mai ana, ka whakamārama ahau, ka taka te kapa, ha, ko hau hoki tēnei. Me aha ahau? Ā, nā te tokomaha e, e pātai mai ana ki au he aha te huarahi i takahia rā e au. Ka whakaaro ahau, he aha te mate o te tuku i, tuku whānui i ēnei wheako āku, me kore noa tētahi atu e kite i tētahi huarahi hei oranga mōna. Mm, ana, he ara tēnei. He ko tō ara, ara tēnei. ko ō wheako, ehara i te mea kei te, kei te kauwhau koe, anei te ara. No. Engari, anei ētahi akoranga, anei ētahi wheako, me te mea hoki, kei te kite mātou i a mātou i roto i ō kōrero. Mm. Kei te kite au i a au i roto i ō kōrero, i, i roto i ō, ō hakaputanga, mm. um, me te whakaaro, āe, āe, ka, ka pai kia rongo ēnei kōrero i te reo Māori, mm. i te mm. tangata Māori, uh, e mōhio ana ki, ki tōku ao, ki tōku tirohanga motuhake ki te ao, tōku tirohanga Māori ki te ao, i te mea, ana, kua, kua haere ki ētahi o ngā, um, hari te rata hinengaro engari ngā, ngā tangata mm -hmm. counsellor nei, eh, ka, ka haurua o te, te wā noho tahi ki a rātou e whakamārama ana i tō tirohanga Māori. Mm. Tēnā i te whai āwhina. Mm. Uh, ki te, ki te āhei ki te noho ki tētahi Māori, ā, ka mārama ehara i te mea me whakamārama mm. tātou, tāua ka noho nei, ehara i te mea me whakamārama tāua, oh, he, he ao takitini tō mm. tāua. Mm. Kao, i tupu noa mai, arā, koira te whakaaro, kei te mārama tāua ki a tāua, nō reira, kei te tino kite au i te whai hua, āe, arā ngā mātanga o te mm. ao, he tirohanga anō tō rātou, mm. he tirohanga anō tō, tō tēnā, tō tēnā, engari tēnei, ā, kei te whakaū mai, kei te whakawhenua mai ki roto ki a tātou. Ā, nō reira, e tino mihi ana ki a koe, ā, e te tuahine, Kia kaha ēnei, ēnei kōrero, ēnei wānanga, he wānanga mō te nāianei. Mm. He wānanga mō te ao e noho nei tāua, tātou, tō tāua reanga, me ngā reanga pakeke ake i a tātou, me ngā reanga kei, kei te haramai, i te mea, kei te mōhio au ko tēnei ao, ngā whakaaweawe o te ao kei te pēnā hoki ki a rātou. Kia ora. Nō reira, me pēhea tātou e, e whāngai i ēnei āhuatanga, e whakawātea, e whakamāmā i ngā haepapa, i ngā taumahatanga ki runga ki ngā tamariki, e tupu ai rātou, e tupu Māori mai, ah, ka pai. Mm. Ehara i te mea māku kaupapa au e pai ai. Mm. Ehara i te mea ka, ka whai hua au i waho i a au, engari, ai, ai. he hua ōku, he mana, mana tōku. I tua atu i aku mahi. Ai. Ana, he nui te kōrerotia. Engari anō te, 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 te te kōrero a roto nei. E aua hoki. Ai. Ā, taku whakapae, he nui te kōrerotia o tērā whakaaro. Erangi kāre au e kite ana i ngā mahi a te tangata. Nō reira, ā, Kia kaha tātou, kia kaha tātou, he taonga tātou katoa. Ka moumou, moumou ki te riro noa ki te pukumahi ki te hemo tonu atu. Ka puta te korero ka mate au mo taku iwi. Ka pehea tenei, ka ora au mo taku iwi. Ko taua tō me taua pana ko te huringa o te tirohanga. Koirā te mahi nui, ehara i te mea me rerekē ngā mahi o ia rā o ia rā, erangi ko te tirohanga kē, te aronga kē. Ana, ka kōrero koe mō te midlife crisis, he crisis, he awakening rānei? Ko te whakaohoanga tēnei o te tangata. Ana, anei anō te huringa o te tirohanga, kāore ahau i te raruraru, kei te whakaoho mai te wāhi ngaro i ahau. Kei te kī aku tūpuna ki ahau, kua nawhe. Kua nui te utu. Kua nawhe tiaki i a koe, kia tiaki koe i aku mokopuna, i aku tamariki. Koirā ngā kōrero a aku tūpuna ki au, kei te mōhio ahau. Koirā ngā kōrero ki ahau. Ka hoki ana au ki te kāinga, koirā ngā tohu o taku taiao. I a ahau ka hoki ki te kāinga, kei te tika tēnei ara. I te mea ko te oranga tonutanga o te iwi Māori whānui tonu te hua te hua o tēnei. Nō reira, kia kaha tātou, he rangatira tātou, kia kaua e moumou noa ki te pukumahi, ki te pokea. Irakati. A waiho i, i reira, uh, hei, hei kai mā te iwi, hei whakaaro mā mm. tātou, uh, hei whakatinana hoki mā, mā tātou, uh, i roto i tō tātou takahihanga i te whenua. Uh, nō reira, ēnei kōrero katoa ka whakairihia ki te tāhū uh, o tō tāua whare kōrero, o pūkōrero, Ā, me aku mihi nui ki a koe e te tuahine. Tēnā koe. Tēnā koe, turuturu, o whiti whakamaua kia tīna. Tīna. Hui e, tāiki e. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.